Bua. Ni sokam daa laɣiri o yi sambani ni ka bɛ yiɣisi ti kuya ni tom ni o bi lahi gbira tiŋgbana bɔbɔ. Naa ka di be wan piriba. A bi kuri a bi lahi wumda. Ya naa n-yɛn ni moli molo ka a bi yaha baanjira gbuni ka m pili moli kana ka yɛn ku ʒiya nyin bi wum. Wai, to doya na ni bɔha ka sali bɔha ka moli moli chana ka yɛn bi nya ka. M ba luŋ a jɛrigi ya paɣa ka hankali. Wai, daa di A je. ni yɛli ma yɛltɔɣa a bɔhirila a suhi. Wai, a noli barika gbani gba zuli a yɛma ni bi nya ta paɣa shɛli je nyɛma ba bihi. Ai, nyɛma, a bɔri ma ha. A bi maagi a maŋ ni chaɣ bi bua o. Wai, m po. Naa yɛla mi naa moli molo bee naa chaŋ ti zabi zabili. A wum ya bee o. Wai, daa di je nyini Naa nyɛma yɛla shɛm. mi naa moli molo bee naa chaŋ ti zabi zabili a ti ni chɛ ka m bihi bua. M po ya shɛ a. A mi m bikpɛm sani maa, a mi o yɛla. Haka naa yi bi chɛ ka kpiimba ŋuba shɛli je nyɛma ba bihi ni. A ŋmari ʒiri pam. Wai, daa yi mani ŋmari ʒiri. A ŋmari ʒiri pam. Shɛli je, mani ŋmari ʒiri. M ba niŋ a ti na ni ŋuba o. A ŋmari ʒiri pam. A ti na ni ŋuba o. Shɛli je, man ku chɛ ka a gabi chichira so naa yɛli ma. M po Naawuni. A a yi dihi yuŋ ŋɔ, to nyin bɔhim. Wai, daa di je. A yi dihi yuŋ ŋɔ, Haka nyin bɔhim. a ni tooi ŋun man ba zakpɛsi M ba luŋ, a yi bi wahi ŋun jɛriŋ, gbam. nyin bɔhim. Shɛli je, ʒiri la N nya. kɔbigi ŋɔ. Ŋun gbuna turi tab ka biri ŋɔ. Shɛli je, shɛba a gbuna yaa m-bi waɣisa taba ka a niŋda. Shɛli je, daan tuuŋga. Wai, Naawuni ni bɔhi, amaa ni zaŋ a, ni zaŋ a jipɔɣu ti ti naa. A kpa wuhibe ka deei jiŋbili kpali daa duuringa. Ee, naa ni moli, naa sibiri da, to n pun yɛn zaŋ ya moli, to naa zuɣu asibiri da biira ya ti yɛn buumi, m pun Naawuni. Asibiri da bi so yi bi yina, ti bi ka ti liri yinsi m punya sheje nyɛma ba beni. Yin daa pahi naa maa kubu ka o di nam maa. Sheje, ka naa ti yɛn ni moli moli ka yi pun naa ni yi ku yina. Daa di gbe to ti bi daba a alizama yuli maa Naawuni bɔhim ma maa ni sheje nya. Dabili ŋɔ, yin di yɔɔ ka ŋuri ma ala ki yɔra. Yin di yɔɔ ka ku me n furi ma ala ka yɔra. Ka kpimi pun naa ni naari gbe ka ti yɛn kpɛni ʒiri. Niŋya to ti yɛli ma do ka ya yi bo ta gbe fi kura ni ŋubiya. Bi bɔm o. Ee, naa ni mɔi. Naa sibiti ni so ka ŋun daa laɣim o yi sambani ni ka ti yiɣisi ti kukura maa. Kamina ka kuli ka ti ka nyɛ man Dagbaŋ bilichim ŋun zaaha ni ʒiya man na ŋuni ka kuli ŋun la molo chana ka ku ka o na salim ma. Di suɣilo ni garita wula ka a bɔhi? Pa ti paɣaba nyɛ ya. Di ŋmari ʒiri sheeji a paɣa nyɛ ŋuni a tooi nya ma. A di di ŋmari ʒiri a tooi nya ma. Di va nyina pili a noli ni a yɛli ma. N ti a yi lunsi yi ta mi piligu. Ʒiri ʒiri ti tam ti piligu a gba tam a bahigu. Naawuni ti tam ti piligu a tam a bahigu. Ai n paɣa lee viɛnyɛla o. A booni maa paɣa ni ŋme a ta paɣa. Di booni maa paɣa. A ni gbe kum. Wai ŋuni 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 gbe kum mani yi gbe kum naawuni zuɣu a ba ni gbe kum. Yi gbe kum a ba ni gbe kum. A ka ya a bi mi. A gba ŋmari shɛli a gba bi mi. Shɛba a suhu bi ŋma ye ka bɔri ni a yɛli ma lihimi m bi ŋma shɛli ni yɔŋɔ lihimi li. Naa daa zaŋ ti ma. Lihimi ma viɛnya man din guui na ŋuni. A bi zɔri Naawuni ni din guui na ŋun nyɛ din guui na. Man din guui na ŋuni. A ŋmari ʒiri pam a yɛrila Naawuni ni bɔha di yɛrila a nyɛ ka zipili maa saa lihimi a zuɣu. Hey, bɔ a zaŋ niŋ nyingoli zuɣu maa. A bo yɛn ŋub a mi. A yɛn a man ka yɛn ŋubi. Ŋuni. Hali sampani na ku tooi ŋub ma. A wumya boo. Din ŋmari ʒiri a biɛhi ku ŋutira a nyɛhili ka bini a yɛli ma ŋuna di bi viɛla a zuɣu. A nyina ku fahi kpe a kpa nyaŋ ka bini. A chaŋ piligi zipiligu zaŋ puli pa n zuɣu ni a ko gom. Ii? A bi pili pa a bara a bi dɔɣa pili pa bili piliga a yɛn pɔri ka yi ti kɔbiri pili a noya a noya di kaŋ ka kikahi niŋ a noya buɣu bɛ ka ba a zuɣu titali Naawuni bi mala. Naawuni yiri bi mali man naa ku bɛni. Ŋuni? Naawuni yiri bi mali man naa ku bɛni hali ti diri nam. Sonunu a bo a maŋ dingu na a miami a yi bo sonunu di chaŋ so bi ŋmahi ye ka bɔri ni a yi ni sonunu nya. A bi mi. A bi mali. A bi bɔhi. Shɛje naa maa ni mooi ki a zaŋ ka bɔja a ni kɔri ŋɔ n-nyɛri maa a mi bi tin so Naawuni shɛŋa ka saa maa miri ka a kɔri maa. A ka chɛ maa nimaani. Naa ni. Ba bi ŋmaai saɣim ka bi ŋmaai saɣim pa pari zuɣu a tahirimi m miami. Ni tahi walla. Ka n tahiri ba bɔzuɣu ka a tahiri ba. N tim na n surugu ni ka tahiri maa. Shɛje nya ʒiri. A gba saa. Wai A gba saa. M pun a niŋ ka m bi zaŋ luŋ ŋɔ ŋme a nini ni baanda duu ma ka o A bi lahi pahi din guui naa maa ka boli ma suhununu a bi nya Sununu suo sununu biɛɣuni. Shɛje a yɛn bi chaŋ Da kalla la da kalla laɣiri chaŋ ti di nam. Ʒiri to na naa ni biɛɣuni naa na sibiri dali gbama a daa bi kana ma maŋmaŋ yɛn kana ti puhi a yina. Ban biɛŋ ŋɔ. Dabili. Chama. Shɛje. Tanina beni. Tanina. Naa. Din chɛ bia. Boli m ba. Ka boli a be baamunu ni o zaŋ o bihi maa zaa kpɛna ka n zaŋ n noli yɛltɔɣa zaŋ ti ya. M be baamunu. M be baamunu. Boli m bihi maa gba. Din chɛ. M be baamunu. Din chɛ. Ka sa ka jɛrigu a ku yɛn boli ni o ku booni o mi ka bumbo baa boligu m Ma ka baa boligu ka m bola. Ka baa boligu ka bumbo. N boli n bola ni be baamunu be baamunu maa mi taali n nyɛli. Nira. Ai. Tam ka zaa bɛ ku kana ti boli nyini yɛltɔɣa n nyɛli wula. A bi kani ŋɔ. Kama. Nyɛma paa maa ni ka chɛ ma fa. N ŋɔya. Ma nyɛla paa maa ni ka chɛ. N jɛ tɛhi li yɛli ni jɛ ni nyini la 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 n daan tarima ni jɛ. Nyɛla paa maa ni taani ya paa maa ni. Ni jɛ furi. O ti ma mi ni n bola ka n kana ti bola n bɛ baamunu. Dɔla ti ma ka a kana ti bola maa nyɛ binshɛɣu a ni ji. Ka di ŋuna n yɛli ma ni o lan ti ma ni n bola o yi ti ma ni bola. Ai anya anya nyɛma ma ni ʒi ŋɔ laa ka n bɛ yaa ka yaŋɔ nim bi maa turi gindi maa daba dili de n mali paɣa ka biɛɣu ka n yɛli yubu ka di ku zani ŋɔ maa ka n di bɛni la di saha naŋgban paligi ŋɔ bɛni bɛni hali ku ka paɣa ka bɛ a taa finni ŋɔ maa biɛɣu ni mɔri balibu bi ʒi a zuɣu a yi yiya a su ni bɔri tabi shɛli ka yɛn kana amaa n mali paɣa ne boli ŋɔ maa baamunu biɛɣu n yɛli tɔɣa kaami o daa kula n bɛla ti yiŋɔ di zuɣu o kuli ko ti bɛ jiranbiisa ni mi ni boli yɛltɔɣa shɛli zuɣu ŋɔ maa yaa a nyɛ ni yɛli ni kpahim bihi ŋɔ maa shikuru ŋɔ maa kpaŋ ya bihi maa shikuru domin mi bihi ŋɔ maa ban deei shikuru ŋɔ maa yi bi kpaŋsi bihi ŋɔ maa shikuru ŋɔ maa yɛlimaŋli di yi bi kpaŋsi n bila n gbihi taanina kpaŋ maa maŋ pam zaŋ ya ba ti niŋ shikuru n zaŋ ba ti niŋ Mahamadiya ban karindi dee n gɔhiri tabi maa ba ku karimdi gɔhiri tabi maa ka yi zaŋ ba zaŋ chaŋ takari shɛli din di ma n piɛhim li ka n ʒiya ŋɔ n di yɛn yɛli ni lala takari naan ti di ma ninsal ni naan yɛli ni ʒiri ninsal ni daa yɛli ni ʒiri ti ni chaŋ baɣibaɣi ka bɛ na zalila kikara nimaani ka ti be nimaani di zuɣu ti ni mini ban chani shikuru bɛ shɛba nyɛla ninvuɣ kara. Naawuni yi dana ka wuntaŋ piɛri ma. Baamunu yaa chɛ ka bia ŋɔ maa ka o chani shikuru n-nyɛ vili ni nyɛ bi so bala. Naawuni din suhu yi dana. Ami. Bia ŋɔ ŋun naai shikuru yɛltɔɣa. O naai shikuru din yɛltɔɣa. Din daa nyɛ shikuru yɛltɔɣa ŋɔ Rahana ŋun naai shikuru yɛltɔɣa. Man ti a ni yɛltɔɣa shɛli din ti nyɛ shikuru ŋɔ na yisima. O naai shikuru yɛltɔɣa leemu ʒiɛnʒi. Chaŋ ka ti chaŋ shikuru bo shikuru bo niri chanila shikuru nyini labimina niri chanila shikuru eh laa ti bo bo laɣiri mi dira o ku yi ka kana tiɣirimi o ku yi ka kana tiɣirimi bia o ni nyɛma o ku yi a take away ŋɔ yaa baa nyɛri biɛɣu ni a bi nyɛri takari chɛri dundɔŋ ŋɔ buɣa bi ʒirina ti tira bɔkɔ nyini a nangban sibigi ka a fola taba ma a nangban mira shamiya shamiya bin tira shamiya din ni nyɛ shikuru ya ŋɔ ŋun naa shikuru ŋun yɛltɔɣa a bi nyɛ ni diri binshaɣu ni chanila shikuru bee ŋɔ ni liɣiri zuɣu ka laɣa bo yaha laɣa bo o naa shikuru chaŋ ka ti chaŋ o naa shikuru yɛltɔɣa ma mi yɛltɔɣa shɛli ka ti nyɛ shikuru ŋun yɛltɔɣa shikuru yɛltɔɣa yaa. To a nyɛ yi zuŋɔ paɣaba ninsal ni yɛn yɛli yɛtɔɣa ŋɔ maa ka ku tooi nyɛ dee nyee yɛma maa. A ni yɛli ka bia maa gba ʒi nimaani n-kandi o nina vibvibi ka dee tiŋkpaŋ mɔpili pindi nini ŋɔ maa m bi yɛn garig a, to amaa dahin shɛli a ni yɛn ti nya din ka yɛn lihira. Ai, n ŋɔya a gba chaŋ bɛ wɔu nyɛma ninsalinim ban gara niriba gara ti ni ni daa be yiŋɔ juma paɣa n-daa nyɛ paɣ ʒee. Juma paɣa o ko n-daa nyɛ paɣ ʒee ka a chaŋ zaŋ a ma ni ku be burututu ka paani n-lu dee kom ni ŋɔ to chima paani ka yɛn yɛ yɛtɔɣa ka ti yɛn ni dee bia ŋɔ ku chaŋ shikuru to n lihi bia maa ni di mi yɛn chaŋ shikuru ka biɛɣu sa ti neei ka bia ŋɔ yɛn muɣirili kana ti zani ka a zaŋli bɔhim ŋun Naa, naa puuri paɣasara nachimba, naa puuri m ba kpana lana, naa m ba yikpani naa puura, m ba piɛhili gba naa puura, naa naa puuri o pirinima, naa paɣasara nachimba naa puuriya, naa m ba limam ni o nyaaŋa naa puuriya, naa wun naa dahi barika, a sa chaɣibu ŋme yuŋ la moli. Din ka paɣasara nachimba n-tɛhi tiŋkpamba laɣim na ni bɛ ti wum lahibali shɛli din beni. To, naa dahi barika. Naa. To m ba gbana, maa gba din mi ti tiŋgbani ŋɔ yɛtɔɣ shɛŋa din chana, din beni ka kani zaa maa nini baŋsi. Maa mi mini m ba wula Yinim n-daa kana ti zaŋ lala yɛtɔɣili ŋɔ sɔŋ ma, ka n daa yɛli ya ni chaɣ bi ŋme luŋ moli ka di laɣim na ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai li shɛm. To m ba kpana laa din kul beni lan ti ba. To, man dan bia n suhuri soli. To, tiŋ paɣasara din ni nachimba yili nyi daannima. Ɛɛ, i mi ni yuun shɛli din yuun ŋɔ ni giligi ŋɔ, ti nya kuya pam ka kuya maa yaɣi. Ti mi ni nya kuya maa shɛm maa, ti nyari bun shɛŋa din kpira ti kuya malibu puni. To, ka ti ʒini n-gbaai saawara ni yuuni ŋɔ maa din niŋ ka ti ma paɣ kpamba ni do kpamba kani ŋɔ maa, do kura kani di tu kamaata ni ti lahi mali kuya maa ka yina ti mali li naŋgban yini. Ti zaa yi yina naŋgban yini ti mali li tabisi yini puuni din chɛ ka bindiri saɣimbu ka di paligi. To, di bahi bahindi lala n-tiɛha ti yi ku nya yuun palli ka ti nya yuun palli shɛm ŋɔ, n mi ka ti tiŋgbana ŋɔ di bɔrila malibu di yi mali din ka vuhim ni suhupiɛlli ni haŋkali doo ka di kanna ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni. To, ti ni nya tiŋ naa yɛli ni ti ti sokam lahibali ni din chɛ ka n ya maa bɔri mahim ka o kpe. To, kura nim paɣ kpamba ma ti daa pun mi li, di yi niŋ ka ti larigi sabili bee ka di niŋ ŋɔ maa, di chɛri ka paɣaba ti kɔbiga kɔbiga ka dabba mi ti kɔbisi yi. To di ni niŋ shɛm maa, yuun ŋɔ tulim beni ka nyin mɔhi beni. Sabili maa lɛbigu puuni mi wumya ka yɛla zooi pam. Di zuɣu di gbaai la saawara ni din kpahi liɣiri maa ka a bɔri maa n-kpe ka di yi paɣaba ka yi yo kɔbisi yi ka dabba lo kɔbisi tata. Ka di niŋ ka alifanima ka bɛ ʒini tooi karim ka suhi Naawuni ka ti tooi maŋ mali tiŋgbana maa ka biɛhigu mali zaŋ ti ti zaa kolimaŋ. Di zuɣu tib shɛli din beni m-bala ka naa yɛli ni n zaŋ ti salo zaaha naŋgban yini. N yɛl a bɔri mahim ni a yaandi laɣa laɣifu maa ni a kpaŋ amaŋ ka a kpe yili kam, dama a tuma pun bala ka a tumda, ka a lee gili yili kam n-deei lala laɣifu maa ka di tum lala tuma maa kolimaŋ. N ba n-dam bia. Naa de suhu sachi. Di tu ni kaman paɣaba maa bi baŋ don paɣaba mali paɣaba jɛrigiya pam. Mali yɛn kpe yili maa ti deei laɣim maa ka paɣa ni kari ba ni buu. Di tu ni ti che ka bi baŋ laa. Di zuɣu ka n kpɛri ti dɛhiri liɣiri maa n yirina. N hachi nyɛli ka n dɛhiri li. M mi yɛn deli m mi taba maa mi niŋ ma ka di ba ni bu ba. N na chɛ taba maa ka yɛri ma. Paɣa, chaŋ chɛ nyɛla. N suhuri noli a bɔri maa a yɛli Dagbaŋ ni bia ŋun nuu viɛla ŋun sabiri kpɛm doli di zuɣu nyin bila tɔɣa soli tɔɣa kirimba yɛltɔɣa bee so niŋ a chiri wani a yɛn labi mi domi mi paɣa maa piri ni nyɛ bi shɛba bi shɛba nyɛ ti ma nima ka bi shɛba nyɛ ti yaa paɣa nima ka daa soyi kalaɣiri man chiri ee a pa na zuɣu ka kana ti labi a bi pili wa yɛ shɛm naa suhuri noli to kpambili ŋɔ maa hali biɛɣu lan bala o yi pun tuma a fa so nunu ma ka da hali biɛɣu lan nyɛ ma kai na yi za ʒiya maa n zo noli barika sa zuo shɛli naa naa ŋun naa gbala o dahali barika nyɛmiya ŋun mali hankali. Zuwa ŋun ko wuba. Barka. Naan den suhu yaŋo kpamba. Naa n suhuri noli. N di yɛn suhumi ka yɛli yɛltɔɣa biɛla zaŋ kpa yi tuma ŋɔ maa polo. Tingbani yi bɛni ka yi bɔri ni tingbani maa zalisi tumdi tuma, yi yɛn pii bia bahi tooni ka o gili biɛhi liɣiri biɛla biɛla. Yi piirila ban mali hankaya ka chɛ bia ŋɔ ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ. Naawuni zuɣu yiŋɔ kpamba, Naa dahali barika. Bia ŋɔ ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ ni paɣaba ka hankaya, n naan ku chɛ ka o paagi o yiŋa. Amaa Naa, a dahali barika, din niŋ ka di nyɛla nyini n-tum m-puhi lala tuma ŋɔ maa ka piigi o leei tuma ni o chaŋ maa, ka chɛ yɛltɔɣa shɛli o ni yɛli maa, di bari nyaŋ o noli. O ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, di bari nyaŋ o noli. Kuya ka ti niŋ ŋɔ yɛn be tiŋ ni, ka bia bi so ti suhu ka yɛli ni paɣaba ka yɛm. Bɔ zuɣu? Danyuri maa, o ni lu danyuri maa, di zuɣu O noli ni ku tuɣiri kabini maa. Ti fahim furi. Ti naani fahim furi. Fahim ya furi. N duma n dan bia ni n ti la tibili. Ni n yiɣisi to yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, o nyɛla ninvuɣ so ŋun ni bo bidibisi m pahi a bɔri mahim zuɣu ka bɛ lee giligi n diɛhi lala laɣifu maa. Naa ni o zaŋdi shɛli tiri bɛ salo maa ti tooi lan labi yiŋsi ti kpe ti ku tuma ni. Di zuɣu ti yɛltɔɣa shɛli din ku yɛn m-bala maa. Na ba pra. Na na. Ti gbi na na ni ti ya na na na. Sabi ga. Wai na on ma barka no tege. Ma ya tin bambo na ma. Ti ti gbi to ku to ku wa to bla ya la di to. Di ko ngor ma. Yil gilu wa lo tu na pi ka yi a ku yil gilu. Pai ya kar he kar no je ya zanti. Ka man gbang la ti ti o ma yi kili. Na on zo man gbang la. O chela. To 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 ne na n tin mana ti daa kawli ma. Kana kana ka ku yɛli ka lan ban mali balinda ginda. Ai a mi ni tini ŋuna tini bɔra yiŋɔ mali bee wula tini n bɛni ka yiŋɔ bɛni maa La nyɛli. ti kani yiŋɔ kani Wa. To n yɛli. Di viɛla n pun chɛla yiya Ka maa. tɔɣ waɣila. N kpe yiya pam. Kara dadiya. N diɛhaya n diɛhaya ma ti ni be shɛm maa yini muuni yaa ti bi suhurila Naawuni ka nyam loori chaaji dondi bee loori chaaji maa yaa chɛma chɛma ni zaŋ ti bia ka o taali no chaŋ ni yɛn ni puhi sachi to ni puhi pun na ko an bihi maa n tahali na no yɛ dabiɛɣu zuɣu to ti ka pilli n zooi ki ka ŋɔ maa ki ka pilli n zooi amaa na no yɛ dabiɛɣu zuɣu Nyamiya Na nyo ma. Lɛbigi ma lɛbigi ma Ni ti- lɛbigi ma ni ti- tuma ŋun yaa ni saya soya buɣisa Tɔri pata. ka Naawuni niŋda La nyɛ. so lɛbigi ma Tɔri pata. Tɔ, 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 tɔ. chɛma dila ma awuya ni di tu nu paa zuɣu tɔ a gba yi din viɛli ba n chɛ tɔ po yɔni ma ami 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 ama To a nyɛ dahali ni bɛ shɛm ka n je o timsim maa bɛ o ni yɛn o chaŋ ti da bɛ shɛm bini maa ni maa gafara garima anti na ti daa kawlo a yɛltɔɣa kan kaani ai man ka liɣiri ai a ʒila tiba zuɣu ka ti yɛli a liɣiri maa yɛltɔɣa ka a na ka liɣiri zaŋ kpe ti zaŋ tuma ka n chaŋ n zaŋ bɔta kpihim buɣum maa nyɔhi kpɛri ma wai n kpi buɣum dini oi ka nyɔhi kpɛri man yɛ wula to zaŋ ai to zaŋ zaŋ liɣiri maa tima nyɛla n nyɛla ba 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 n daa ti tari ma n nyɛla n la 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 n jɛfiri a bɔri n ka liɣiri wai n ka liɣiri ilala naazu to di a ni to yɛ maa shee je nyɛma ba bihi n po na ni to yɛ maa n yaa ni ban gbaam ma chɛma bo zaŋ tiri ka da turugu maa di yɛli ma Nyɛma di yɛli ma a nyɛ ka n kpɛri a yɛla ni yɛm a ni tuma zuɣu a nyɛ n kpɛri a yɛla ni yɛm ni wula la ilaha illa ni wula dondira n po billahi la zim naazu n yi bi n yi bi di lari maa n yi bi fiɛbi kɔyi shee je nyɛma ba ka bihi nyɛma Shaji, wula yi jɛ jɛ jɛm k'i jɛ jiri niŋ ma ti yɛ yɛ dabi do kpɛm ko ʒili piri paɣa do ne kpɛm bi ko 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 ni piri nu ne wula ka ti ko ʒiya k'i bɛ yuŋɔ n ku di ka nyuri ma yi bɛ n bɛ chayi sin di yɔrɔ ma yi n shitɔ liɣiri Ni wula. n maa zaŋ mi dade na zuna ti niŋ Chɛma. shitɔ n niŋ di kuri maa ni lee yina ti kɔhi ka a ti ku ka a ti zali ma za shɛli a ni zali ma zaŋ ti ma zaŋ ti ma Deema. zaŋ na Deema. Zaŋ na. Zaŋ chaŋ goli tatariga ti lan laɣim ti deei yɛtɔɣa ti ku tooi chɛ ka bɛ yooi niŋdi yiriŋ maa. Niwula, yi bi naai Naawuni. N chɛfiri yaa kpɛma n-zaŋ ti a bɔɣa la n-gɔra. Chɛ a yɛn chɛ ka di kpe a tiba puuni. Kpɛma n-di yɛtɔɣa ni wula. Dɔdali ka a gba chaŋ, Naawuni ka a gba chaŋ. Di yɛn bahi yaa ni chɛma. Niwula, yi naai yino yi kuli mooi saɣim yino ŋɔ. Naawuni yi bi naai ni chɛ ka naa chɛ ka ti nyo yino yino ŋɔ maa zaa. Yi miri ti shinyabiki yi kpɛri ka bɛ pun yɛn ni bɛ sɔɣiri ya yi yirina bɔhiri yi maŋ yaa. Bɛ chom o. Ai! A yi dan yi kuhi yin yɛl o, o kuhi yin yɛl o, bɛ fɛlim o. Niwula, Hee chia, yi tiŋ maa ka ni mali kuni maa, yi na ku di sakɔro yuŋ ŋɔ. Mi mi ki yi noli maa yurila din bala, yi bi diri takahi bindirigu, shee bɛm diri binshɛɣu din bala. N pura yi la ŋum nama nama Naawuni ni bɔhi ya. Naawuni yi la ŋum nama nama n chɛ mi Naawuni ti yanim ni bɔhi ya. Yi baŋ ti bi mali tiŋgbana bahi zuɣu shee nyɛ ma. Niwula yi baŋ ni chɛ ka bɛ ŋari ŋari bini ŋɔ dom bɛ ki nyuri kom ka ka abarika ni chɛ ka bɛ ŋari li. Nyama a ku chaŋ ka chɛ ma ka n tum. M be chaŋ m be chaŋ bɛ tuɣim o. Niwula. A wum ya zara to a wuna nina to n ti a yiŋ maa bi niŋla naŋgban yinga baŋ bɛ wula ka o ti baŋ ni yili ŋɔ ti duɣirila nama nama. Buɣa gbuni bɛ ka bi leei o la duu la tulli maa. Naawuni ni bɔhi a ti ti ni a kana ti tu ti turi shɛli ŋɔ ti gba chɛ a mini Naawuni. Chɛ ti fo dama ŋɔ yiŋɔ nim yaɣa baai dikpuna ŋɔ ni bi wum o ni yihi ti shili shɛli ŋɔ maa bahi. Sitira ni yɛn zuɣu di kani kahinga di kani lori ni yɛn ni jaaji kani di ku zuɣu gba kani. Kutubu billah arabana ma sadiya. Ya ti yɛn ʒi pirigili. Ya ti yɛn ʒi pirigili. Ŋɔ ŋuna ka ʒini pirigi yɛtɔɣa na ku kabi su. Tani na kamina. A nya ni yɛla bihi ŋɔ maa shikuru yɛtɔɣa ka a mali li niŋdi dindema ŋɔ maa. Man je din bia ti bi chaŋ shikuru ka o m mini paɣa shɛba ŋɔ maa yɛlimaŋli man kpee kuuya. Paɣaba ayi n-nyɛ ya maa ka n yɛli ya kpaŋ yi yɛli yi maŋa ka bihi ŋɔ maa ka bɛ chaŋ shikuru ka bɛ chaŋ shikuru paɣaba ayi bihi ata ka bɛ so bi chaŋ shikuru. Wula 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 wula. Ka zaŋ ŋɔ maa n gba kahi ŋɔ maa ka zaŋ ŋɔ maa dee n le sɔɣu maa zuɣu. Di na sa ka doya di sahi. A ni ku kpɛ duu ti nyɛ di sitira dini gba pahi ti na. Sitira dini ka ti kpalim bɔri ŋɔ. Zuɣu ŋɔ ŋɔ ŋuni ku nyɛ bikpɛm sani yɛli kam zaa ʒila o zuɣu. Ŋɔya i kuri ŋɔ maa i lan nyɔhiri o la buɣim maa di zuɣu Ma chaŋya ka n ku lan be Zabaɣisi polo ni alapile kumandi. Zabaɣisi kuyila alapile baabayo. Alapile kumandi. Ni pooma kalaba. Alapile kumande lipoma klaba. Alapile kumayo lipoma klabe. Ti chɛ ti bo kpee de ejura loori. Oye ye ye. Lipo kuna ba. Lipo ma klaba. Deba deba deba. Dagbaŋ biɛhigu shee ni yiɣisibu. Dagbaŋ zo n-kuli pam. Ku yi kuligu bi gurigirimi na. Dagbaŋ bɔrila ka bɛ su ka bɛ su ai. بسم الله الرحمن الرحيم Ti yi ŋɔ yɛtɔɣa ŋɔ maa di na kpari wumbu domin ti ban ku ʒiya ŋɔ maa ti na nyɛ ninvuɣ shɛba ban ku puhiri jiŋli kpɛŋɔ. A ni yɛli ŋɔ di ni pa bia nti ku yɛn zani pahi ti zuɣu ka ti puhiri jiŋli ŋɔ maa so bi yɛna ti pahiri ti zuɣu. A ni yɛli ŋɔ a ni ŋɔ ti niriba ata ŋɔ shiri ku yɛn puhiri jiŋli zuɣu maa gba na. Nyamiya, a yɛli ya ŋɔ, man bi lahi baŋ ya ŋɔ nim yɛla maa soli. Ya ŋɔ nima bɛ biɛhigu di bi ŋmani ni dee Naawuni n-nam bɛ gba. Naawuni ni ku nam ti, o nam ti la o jɛma ŋɔ zuɣu. Bɛ namdili n-kana ka Naawuni nam o, ka bi nam o ni o jɛm ŋun Naawuni. Ka bɔ niŋ ka ya ŋɔ ni be shɛm? Ti jiŋli maa ni nyɛ jiŋ tiŋ ŋɔ ŋɔ din tahi. N ŋɔya, man ni yɛn niŋ shɛm, alizumma din kanna ŋɔ n-deei maa ti ku laɣim. To yɛn chɛmi ka yi yiɣisi niŋ fi sabilillah, ka n lee tiba tibili, ka bɛ baŋ ni dee fi sabilillah shɛli n yɛn niŋ ŋɔ maa, di yɛn zaŋmi me jiŋli, ka zumaɣu ti yoogi bee ŋma ʒiri. To zuɣu yi daa niŋ fi sabilillah maa, yi yɛn yimi n-lahi kpe dundɔna ni ni niriba ʒi shɛhi ni bɛ kɔhimma nim shee n-niŋ fi sabilillah ŋɔ yaa. Ka di laɣim liɣiri ŋme jiŋ karili. Di saha di nyɛla jintiŋ nyɛli zuɣu ka bɛ na, ka di lahi pa jintiŋ nyɛli ti ku baŋ. Bɛ yi ku jela Naawuni jema yaa ti ni baŋ. To di zuɣu alizumma dali yɛn yimiya n-niŋ fi sabilillah zamaatu maa ni yi naai n-naai chaɣ yi kpe tiŋ ni, tiŋ puuni niriba dundɔna ni. Ni bɛ tuma shɛhi, ka yi niŋ fi sabilillah ni ti zaŋ ŋme jiŋli. Dinzuɣu n daa yɛli ba jiŋli maa ka bɛ mi ni ti yɛn mɛla jiŋ titali. Ti yi ŋme jiŋli ŋɔ ka bɛ bi lahi puhiri jiŋli maa, to ti ni baŋ. Di nyɛla jiŋ ŋmaa ka bɛ je, ka bɛ ku je Naawuni jɛma, ti ku baŋ. Ka puhi jiŋli pikɔpi puuni. Pikɔpi maa zaɣ moomli ŋɔ ka di chana. Ti niŋ la boli jiŋli pikɔp. Doli pa taali alizuma daliya n ti niŋ de naɣa ni sɔŋ tuma n yi ni kpaŋ yi maŋa. Ai n ŋɔya buku bɔɣa a gbubi zuŋɔ maa. Science n bala. To lihima ma mi dini maa social studies. Amaa nyama binshɛɣu n lan muɣisi ma hali ti ni bɔi ba. A bi nya ti test paper maa ni nyɛ shɛm. Maa kpaŋ a maŋa. Ai, di ŋmanila n bi kpaŋla n maŋa. A kpaŋ a maŋa. Last social studies maa, a mi din daa niŋ difficult pam. Di zuɣu ti ni daa nya shɛba maa, shɛba daa bi nya m-paai li. M biɛli maa mi ni di to pam, amaa di ku tu ni di ku kpaŋ maŋa n-yaɣi ŋɔ maa zuɣu. N-to din saha nyɛ a niŋ nimmoo bahi di zuɣu, a ni niŋ nimmoo bahi di zuɣu, din ti lahi yɛn pahi a ni nya n-gari lala. M biɛli ka daa a dihi tabili ni mi kpe m-ba ni ti ma laɣidira. O ni taai wula zuɣu ka o ku taai. A ni nya shɛli ŋɔ, a shɛli bi nya m-paai. Ai wula a ʒim fried rice maa mali mana. So palli maa zuɣu ka a be. Raina. Eh, so n duri na. Raina. Okay. Ka n boonda ka a ku zaŋ ma niŋ kooli ni. Ma ni wuhi paɣa paaki ka n boonda. A bi nya ti ni ni ʒiya karinda, a mi tuzobihi n-nyɛ ti. Ka ti ni ʒiya karinda biɛɣu ka m ba yɛri ti la karimbu ŋɔ yɛtɔɣa zaŋ kpa shikuru polo. Nyin ni ti ku yina samban polo yɛtɔɣa n-biɛhigu irin fried rice mini binyɛhiri yɛtɔɣa n-biɛhigu di biɛrimi. Di bi biɛri ma. M biɛri ka ni yɛri ka a fo n-ʒiya maa, nyin bee n-yɛl o shɛli. Ni a ni yɛli ka n fo n-ʒiya maa, din ka o bɔhi shɛm ŋɔ maa, a nya o wula ka nyama chɛ ka o teeg o test paper na ka a nya o nya binshɛɣu ka na kuhira ni o kpe ni m ba ku tooi laɣidira ka nyin ti mali a maŋa n-kpuɣi foon kpa a tibili. N bɔhiri fried rice yɛltɔɣa n yira. N viɛla o di ti tam a daa nyɛla zero nuhi maa ni nyɛri shɛli maa di zaɣ titali ka masa tom niŋ tiba n niŋa Goli-goli. Di ni takahiri bi mali a So di zuɣu ka yi taɣima zali maa, yi diri n saha. Nyama o zuɣu Shɛɣiri niŋ yi laasi ni n dima fiila shɛli maa, di pa ti lan chirisi ma chirisiri shɛli a ni chirisi ma zuŋɔ maa. Shɛɣiri niŋ yi laasi, man mini m ma yɛla m-biɛla dama yi ma kuhi m-be dundɔŋ ni n-gabiri taŋgaba ni waa liiga. N be dundɔŋ ni dini n-diɛri ya boo? Eh, Di ti tam, yaa di ti tam. Ti ma gabila taŋgaba ni bɛ bo liiganima m-be dundɔŋ ni. Amaa dabisili kanna, a mini a ma zaa yi ti n-ti kuhi. To ti n-ti kuhi. Nyin di nyahi ti nintam n-ti ti. N shee je tali shɛli yi ni zaŋ be yili ŋɔ maa, di mali yɛli m-paari ma ni. Wula? A nintam maa nyahibu maa di ti be n yila shɛli polo. M ma bia ni nyɛ a la zuɣu bee a mini a ni nyɛ ba yiŋga la zuɣu kaman ti yɛn nyahi a nintam. O ti ka nyɛ yi ti kuhira ti ni ni nyahi sɔŋ. N ti bi puhiya. A yi ti kuhira. N ti bi puhiya ni yi nyahi n nintam n ti ba bɔɣa bi zaŋ li gabi gabi ʒiya la n ti bi puhiya. Wula? Nyama. Ti gabi ʒiya maa yaa di zabiri o pam chɛ ka o zaŋ o yɛla n yi ka ti ʒini Naawuni tɛha yuun ya la pam ka di nyɛla kaman di dundɔŋ di ni mi nyɛ ya. Naawuni yuun ya pam amaa yi yɛn nini ka chɛ ma. Miriya. Dahin shɛli ti tin gabigi. Chɛ ka o zaŋ Amaa o nyi yi gu shɛɣu ti kpaŋ. yɛn nyi yi ti yɛn gabi, a ku mi a yɛn gabi shɛm. Chɛ ka o zaŋ o gu shɛɣu kpaŋ zuɣu yi ka chɛ ti ka ti ni garim ka din tɛha mali ti ni ka ti chɛ. Bia ŋɔ maa ajuɔntali ŋɔ maa di biɛri ma pam. Ajuɔntali ŋɔ maa di biɛri ma pam. Ni bin bo o. Chɛma ku lihimi bia. Nyama. Ti A so nyama pɔi maa ni a la n ka ŋmani nyɛ maa. ŋun Ti so pɔi ni a yɔri. Naawuni yuwa ka a nyɛla ti viɛli. N daa wuhi a ka a baŋ. Di bi nyɛri o di zuɣu di garigu. A n biɛla ŋɔ ku yɛri ka a kum la bia bi ŋmɛri o biɛli bia bi ŋmɛri o biɛli maa ma yɛltɔɣa yoli ka o gba zaa zaŋ o dahin shɛli zuɣu kaman Ka a yo yɛli ni ka o chaŋ ha. O ni labi ma tapaɣa shɛli o dii di nyɛ so sambani ni n naan chɛ ka o ŋmɛma laa ka chaŋ yoli. A bɔri o din viɛla din tahili ka o ŋmɛ a tapaɣa ka a Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yili ŋɔ nima gaafara. Salamu alaikum. Yi maraba. Salamu alaikum. Ami alaikum salam. An tire. Na. Ni gwa. Na. To, an dai ti so. An. An mai bukata. An bar shi na wani tima yili ŋɔ. Eh, din kama na alaafee. De ti yiŋ limam, ti jiŋ maa limam maa. O yi balima. To, n balimam. Eh. N balimam n tim tina. Ka bɛ daa gbaai saawara ni ti deei ti gili n deei fi sabilillahi. Ti malila jiŋli mɛbu. Jiŋli tuma. N yɛrila ti yiŋ jiŋli maa. Ti bɔri ti mali li. To din nyɛ ti yɛli ni ti deei o yɛn ti gili n dihila fi sabilillahi maa asiba ŋɔ. To di tahi kpe ŋɔ maa ni. Di ku tahi ti na m-bala maa. Di pa ti ku ŋmaam ti so ka a ku nya shɛm. A yaa ti tariga. A yaa tariga ka a yɛn bɔri a ti. Domin ti jiŋli maa ti ti pa garili. Di mi pɔri pam. Di tuni ti yɛligi jiŋli. Ti yɛligi li. Di zuɣu ka ti yɛli ni ti deei o yɛn ti gili n deei fi sabilillahi maa. N kpe yili kam yaa n lee nya a ku nya shɛm ka a lee zaŋ ti. Ka ti zaŋ chaŋ. Naawuni zo ŋun maa din bi ʒiɛm. Ŋɔya yin deei yin kana ti yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa laabira ka m bi zaɣisi m bali mam yɛtɔɣa maa wumbu. Amaa di ni nyɛ a yin di ka ŋɔ maa na, yi di yɛlimiya ni bɛ yɛli ni yi kana ti deei m-baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm ka bɛ mali ku shɛŋa din doya ŋɔ maa. Kuya ŋɔ maa ŋuna, di yɛla n-tɛhiri ma kaman ʒe ŋɔ, doo yuŋ yi paai ma, bɛ gbihiri kuya ŋɔ malibu zuɣu. Amaa jiŋli ŋɔ ŋuna, yaɣa gari ka bɛ nyɛ jiŋli puhi. Luɣili kam a ku gari, bɛ kul moonila jiŋli, n-kul mooni jiŋli, a kul paai luɣili kam a yɛn puhimi. Di zuɣu ti yiŋɔ jiŋli di yɛligiya ni di bi yɛligi zaa yaa, din bi shihi ma ni. Ma Di naan zuɣu. so, ti ni yɛri maa yaa, ti mi ni jiŋa be yiŋɔ, amaa ti ni puhiri zom mali luɣ shɛli polo maa. Di bi viɛla. Di pɔrimi. Di turi ti mali li. Di zuɣu ka ti bɔri ni ti yɛligi li. Ŋɔya. Di yɛri lala. A yaɣa gari ka bɛ nyɛ zumaɣa jiŋli puhi. Afa lan jula jiŋli di ku ʒe nimaani pali mam. Zuma dali paai ka n chaŋ. A chaŋ zaɣ niɣi jiŋli di ʒe nimaani pali mam. Zuma dali paai ka n chaŋ. Ai bia zaŋ ŋɔ ŋɔ yɛtɔɣa bɛ yi kuma tam kam tɔhimiya tam kam tɔhimiya yi lee kuli bi yɛli kuya ŋɔ ŋun mali bi yɛtɔɣa zaŋ ya yɛla chaŋ ka chɛ mani ni wula a n bɔri a liɣiri kuya zuɣu n bɔri a liɣiri jiŋa zuɣu ni wula. Ka daa kuya malibu zuɣu ka yɛn a ku ti fi sabilillahi. Yɛn ku ti fi sabilillahi bɔ n-nyɛ fi sabilillahi yɛn ku tili zuŋɔ n ku tili biɛɣu ni chɛmiya chɛmiya. Yin ku maani kuya maa kuli labiri maani maa ka ni ka di saɣim na maa. Di ku yɛn mali mi ti paai yuuna ka di lan saɣim yaha. Ka ti maan mali. Ka di lan saɣim. Ka ti maan mali. Di ku yɛn saɣim dimi. Ka ti kuli maana. Ni wula. Ka n deei su. Nyam bɛ zaba kaba ni be shɛm. Woi! Amaa yi ŋun ŋɔ yaa. O m bahi ma, ti yaa lan tɔhi ti a ka a yaa lan deei di. Woi! Bia bihi maa gba n-kpe a wɔbɛ biɛɣu n-lan gindi. Dada ŋɔ kuli bela yili ŋɔ ka yi kana nyam buma kpe ŋɔ n-deei shɛli n-yi ka biɛɣu nya ka yi gba yi lan zaŋ yi zaba kaba kana nti zali ni fiisabilillah. Ŋun fiisabilillah? Yi lee bi yɛri yiŋɔ ku shɛŋa din doya maa malibu yɛtɔɣa, yi yɛrila fiisabilillah yɛtɔɣa. N yi bɔhi man chaŋ a faala bila jiŋli mini bɔhi man chaŋ zaɣ niɣi jiŋli, chamiya m bi tɔhi. Amaa di taɣiri kabi. A lɛbigiri mi. Wa alaikum salam. Eh. Nyama n ŋɔna maa a bi lɛbigi n naa. Naa. Lɛbigi n kpɛna maa. To ti yiŋɔ limam o yɛli ti kana n-ti leei deei sɔŋsim din niŋ ka ti yɛn mi ti yiŋɔ zumbu maa, ti ma jiŋli maa din pɔri maa ka ti bɔri ni ti yɛligi o lee yɛn ti kana n-ti leei yina a ku mali shɛli kam zaa fi sabilillahi di pala laɣ karili a ku nya shɛm ti bi ŋmaai ti sokam ni yuli kam yɛn tɔhila ŋɔ ti pun kpe n-kpela ŋɔhanim maa ka yi taɣi ti beni na ti nyaaŋa a ku nya shɛm Naawuni zuɣu ka a yɛn ti ka ti ni ka a zaŋ ti. Afa naa n-deei suhigu. A zabba ŋɔ maa di ŋmanila a zuɣuri zabba ka a zaŋ bɛ maa bee a dapali. Di bi saɣa ka yi kana di bɔrila fi sabilillahi bee o bee ka daa ti yɛli maa. Ti ni ti ni ku zaŋ zahim ŋɔ na ti ŋmahi nachinda so bi kana ti deei n-da hali zahim kpalaŋ pii gba. Balle n ti tin ya fi sabilillahi. Mama din ŋɔ din nyɛ shɛm yaa a pɔhi nyin pii zahim maa ti yaa o ti chaŋ hali ka ti nyɛ so kɔhi n lee zaŋ kɔhi ti o ka zali ka ti ti bali ma dama jiŋli maa ti tum ti mali li ti zaa mi ni yɛn kpimi a nyɛ bɛ o ti yɛn kpi ŋɔ maa ti bahi bo Nira nira bana yɛn kpi so kam yɛn kpimi a ni n kpi dali eh n bɔhi a ni n kpi dali ma ka yɛn kpi maa a bo chia maa ti ka a daa fura n daŋa saa yɛla chɛma di niriba ayi maa yi kuli shɛli maa fi sabilillahi nyɛ ya ki ʒiya ŋɔ maa To a ni yɛ shɛm a niŋ ma nyaɣisim pam. Yi niriba ayi ŋɔ maa fi sabilillahi nyɛ ya ki ʒiya maa a ŋmaligi mi n-kpi. Ka fi zahim maa ʒi ka ti kɔhi. Ti daguli shɛli ka ti ʒiya maa fi sabilillahi maa n ku tin ya n mɔŋ ya mi chɛm ya. Mo pun o pun bɔri ti ni ti mi o yɛn kpi dabisi shɛli. Ti bi mi ŋuna. Ban ʒe a di tooni ka nya a ku kpim zahim ŋɔ A yɛn kpiya chɛŋ ŋɔ. A fulo n daŋ ya chɛm ya. Chɛm ya. Aba fi sabilillahi dama bi ka Yan ti bi paai ŋma a ku fulo ma. Naawuni ni sɔŋdi saɣaya. Ti yɛmi a nyin dee ni o mi a yɛn kpi dabisi shɛli ŋɔ. N ŋɔ ya bɔɣa yi lo. Yi ŋɔ ya ti leela chib dali ti leela chib dali. Nyaanga afa yin daŋ ma kpibu. Ti leela chib dali. Ya yin daŋ ma kpibu. Yɔɔ ti lee pu jiŋli bahi zuɣu. Afa ku kpahi nima chɛm ya. Nyam bi bi ŋmahi nyam bi bi di bi ŋmanila bi ŋmahi ka bi ye. Bi zabba fubu ma ni be shɛm. Chɛma ni fi sabilillahi. Mi ku ʒiŋɔ fi sabilillahi nyɛ ya ti yi ʒiŋɔ. Amin. Naawuni mali ma bukaata ka m bɔri ni a chaŋ paai shɛli kam Naawuni paai ma nimaani. Amin. N suhiri Naawuni ti tira a yaali zaa Naawuni niŋ ma alibarika niŋ di Allahumma puuni. amin. A ni suhiri bɔri binshɛɣu kam din nyɛ aliheri Naawuni zaŋ ti a. Amin. Din mi nyɛ zaɣ biɛɣu Naawuni gum a ka chɛ li. Amin, amin. To n yaba alaafee ka ti kpɛna maa. To. Afa a ni deei a ni zaŋ li sɔŋ. To n yaba Naawuni deei sebu. Amin, amin. To alaafee ka ti kpɛna ŋɔ maa. To. Ti yi ŋɔ limam tim ti na. Eh, wai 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 n bali mam o bɛ wula o ma lafiya do tɔɣɔ o ma lafiya ni to ti jiŋli maa ti zo ma jiŋli maa din niŋ ka di pɔri maa ka di ka ti di bɔri ni ti yɛligili ti niŋli zaɣ titali ka ti zaa tooi kpɛri dini domi yi ninkura ŋɔ maa shɛba bɛ yi bi tooi daŋ kanni na yi zaŋla varanda nim maa ni n bi chiha ŋuna a nyɛ ti niŋli zaɣ titali mi yi kana yi zaa ni tooi kpɛri dinni ka bɛ ni ti lee gili yili kam n deei sɔŋsim a ni ku nya shɛm ka a lee zaŋ ti ka ti zaŋ chaŋ ti sɔŋ jiŋli maa ka jiŋli maa lee niŋ viɛnyɛliŋga ti ti zaaha. Naawuni zuɣu ka a yɛn ti, ka tinim ban kana ŋɔ ka a yɛn ti. Naawuni zuɣu ka a yɛn ti. Naawuni mi yɛli ni ninvuɣ so ŋun tiri fi sabilillahi ni ŋun Naawuni ku dihi di lan maa vi. Ninkurigu n-yi nya a bee bia n-yi nya a, tuna a dee a tibigiri ŋun Naawuni zuɣu. A ti fi sabilillahi, a tila amaŋmaŋ zuɣu. So ka ti kpɛna ti ti ŋme kuŋ taai. A ni kuli mali shɛm ka a zaŋ ti sɔŋ ti n-yaba. Kɔdee, Naawuni deei ti suhibu. Naawuni paai ti zaa ti yaannim tooni. Ni suhiri a du shɛli ŋɔ ŋun yaa, Dagbaŋ mi ni wɔri piɛlli pala wɔri kurili. Hee, a nya m balli maam ni di yɛ shɛli ŋɔ maa, deem biɛɣu kpariba m-bi chɛ chani ni mi bi ko. Ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, m balli mam, o mi o nini baŋ ŋɔ ni. Ka ti ni be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni maa, tɔbu shɛli din do n-guli tiŋ ŋɔ maa, ti yi di yina nti tɔhi n-da malifasi, n-di da marafanima, n-da tɔbiri, ka nya bɛ lifa kpɛma ka bɛ nyo bɛ gbuɣinɔnima n-chaŋ tinduya bo kpamba ka bɛ kana n-niŋ bɛ kurumanima nti bia ŋɔ maa. Lihimi tiŋ ŋɔ din lee nyɛ timbili nyirimbili ŋɔ, ka bɛ doli muɣi ti hal ni ti tabili dikpuni, ka ti ka ti ni yɛn yɛli shɛm. Di yi pa ti ni ku labi ti maŋ zuɣu, ka nyin limam ti mi ʒini ya ŋɔ, bɛ mi yɛli ni limaan so suhi aduwa bahi tayiɣ zuɣu ka o suhu bahi. Ma mi yɛn yɛli ni Naawuni yihimi dee tayiɣ maa tayiɣ huuni. A tu ni bɛ Naawuni kum o, to bia soli sala yɛn zu bɛ niŋ. A nya dee bɛ tɔbu maa, ya ŋɔ jiŋli maa, man ni pun puhi luɣ maa gba yaa, man yibiri o soli afi mi puhi jiŋli. Man yiɣisim na. Niriba kam ku doli hali ka bɛ ti n zaŋ ma zaŋ kpɛhi jiŋli ŋɔ ni, dama man ni ku beni, n kuri man daa lahi beni nam ni man daa bi puhiri jiŋli. Ami. A ni yɛli tɔbu ŋɔ maa, binshɛɣu a ni yɛn niŋ ŋɔ maa, Naawuni so di gari kaman a ku zaŋ marafa n-ŋme a daadam kpee. Binshɛɣu a ni yɛn yihi ti ŋɔ maa, di gari ni a zaŋ kpani n-to a daadam kpee. N nyin baŋla dina, man ŋun yaa yɛlimaŋli, yɛlimaŋli din be ma ni, din biɛri ma ni, din yɛn ku ma n-yɔɔ tiŋgbani ŋɔ n-yaa ti tuhimi tɔbu ŋɔ maa, ka ti tɔhi m-bo ma farisi n-ku taba, ka ti dam kaman kpalaŋ yi bi pali, ka duhi a yi damli yaɣayaɣa, di yɛn chaŋ ti doli. Ti ni suhirila Naawuni ya ni Naawuni kum lala tɔbu ŋɔ maa. Ti bi suhiri Naawuni ni Naawuni chaɣ ti nya laɣiri. Naawuni yi ku tɔbu maa, ti yaa niŋ ba yiɣisibu. Naawuni deei suhigu. Amin. Naawuni deei ma suhigu. Naawuni dolisi ma. Naawuni dolisi ma. Amin, amin. Naawuni maa barika niŋ a. Amin. Oi. Chama, yaŋɔ ti ku yiɣisina niriba ata na kɔhi na kɔnda puuri jiŋli. O mini daa chaŋ kɔti dee nim ni n-ti dee tinduya nim ka bɛ ŋubiri n-daa nyɛ o dee o gba puhiri lala jiŋli ŋɔ maa. Ti ni daa ku chaŋ mɔɣuni nti gbibi saba, ti yɛn laɣim ba sabi nɛma maa n-niŋ koligu ni n-zaŋ ba fiɛbi tiŋa ka bɛ kpi. Biɛri shɛli din mali ma ya ŋɔ, ti zaa n-daa nyɛ bidibisi. So so ya ŋɔ zaa a daa na bi wum ka bɛ chani ya shɛli ka di nyɛla bɛ chanila bimbɔŋ niŋbu. Amaa zuŋɔ ŋɔ, ya ŋɔ lan paai yi bidibisi ŋɔ, yi so ku lahi ʒini gbibi ninkurigu naba. Naɣ yi chaŋ ka a ku nya ka o chaŋ ti zaŋ o naŋgbani n-kpa paɣ ni, Huh, huh, I love you. You love your fucking the mother. Filisi maa monkey jaŋa monkey zaŋ ni niŋ yira yira yiɣi tingbani ŋɔ ni. Chaŋ man ni paai shɛm ŋɔ man bi lahi zori o tuuri n bi lahi vori o tuuri. Sabidillahi wa rasulihi wa anna abi. Na, tuma bɛ bala. Na, bin moli de fi sabilillah jiŋli lan bɛ bala din ka ti gindi de. Ma n ba nayi n ba lima mi ni ti gili tɛhili. Tɛhili. Ee to. Ti be ti den chaŋ la yiŋa ka yɛ ti ti yi de yɛ shɛɣu bɔ ya ka kana. Chaŋ afa chaŋ afa afa ka suna ŋɔ ni. Ee yin boli shɛli doli maa fi sabilillahi maa sokam bɔri fi sabilillahi. Lala n nyɛli. To amaa n ka liɣiri. Ba wulana. Mawulana, yini n-nyɛ ya ŋɔ asanzanima. Yini n-nyɛ ya ŋɔ tiŋkpamba. Ya ŋɔ ku pilila yi m-bɔŋɔ ŋɔ zuɣu. Yi yaanima n-dee n-zali tiŋgbani ŋɔ. Jiŋli maa, m ba limam ni din dee ni din chahi shɛm maa, ni yi lihi n-ka. Ee, liɣiri maa yaa n-ka a yaa nya musulimi ka ye binshɛli a ni ye ŋɔ. Binshɛɣu a ni zaŋ ye a nyingoli ŋɔ, n ku ti ya. N ka liɣiri. Ŋɔ ŋuna musulimi WhatsApp m-bala, a nya ya? Musulimi a ti nya musulimi ka o ye ŋɔ maa musulimi ni neeri m-baya eh a nya bini yɛli ni ti gili deei fi sabidillahi ŋɔ maa afa nim maa mi maŋ yɛlli kiima maŋ wum ni Naawuni yɛliya ŋun ti fi sabidillahi gballi puuni bɛ yɛn nyola furila zali a bɛ o n niŋ latrik air condition Naa mi yi bi tɔhi jiŋli ni fi sabilillah, waango n-gansi ka bɛ yɛn nyo n-niŋ a, ka di daa duɣi duɣu ŋɔ ti kpe a ninni bee ka lahi m-bala? A ni niŋ zuɣusuŋ gba ka di gbuligi n-taag a ka n-ti a. Waazu ka yɛn yihi ma bee yi deerila fi sabilillah liɣiri? Biɛhigu din ti yɛn chɛ ka ti zaa ti mi ti chɛ taba alijanna ni ka ti yɛri ŋɔ di pala a daa ti bi ʒi takoro amaa varanda zuɣu ka a ti yɛn ʒiya bee ka laa? To a bi niŋ saha varanda maa ni gba a ti yɛn deei n bela varanda a bi niŋ saha varanda ni ka a bela a mi saha yi bi yaɣila alijanna shiishe nyee ni ka o ti yɛn ʒiya. Nyima a ku nyɛ bu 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 ka sheba di pala a yɛrimi gari ma di zuɣu yaa yi ni chaŋ bɔyi fisabila yi chaŋ man ku tin ya man nini neei gari ya nini. Ai di ŋuna a di alijanna duu dundoli kpariya. Di ku yɛn sa nina m-mirimi di bi ne. Chami. A di alijanna duu dundoli kpariya bɛ ka lahi mali. Fi sabilillahi. في سبيل الله ورسوله في سبيل الله بلى أبى الكلب أن يكون الله متيما يلون السلام عليكم تقرنا في سبيل الله بفيتمين تقلندق في سبيل الله لله ورسوله كاتي يورلم يالي كاتي قلندر في سبيل الله الله أكبر ورسوله الجنة شافي قد يوغي الله أكبر أمي يبتو هذا الجنة شافي قد قبري الله أكبر يلوان ما السلام عليكم تكنا Na antire. Na antire. Na. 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 N bali mam ni so de n gbaai gbaabu la din ka ti gindi tɛhira jiŋli la mɛbu la fi sabilillahi. Jiŋli maa di di fi sabilillahi maa ka ti gindi de tɛhira. Dinzuɣu ka ti de ti kana ni ti ti de limam ni ku yɛli ŋɔ maa ŋuna ma di lan ka de. Molo maa mi jiŋli ni ka o so Molo yɛlli. maa o ni sa yɛlli maa yaa. Amaa m bi tɛhi ni lala nim maa m-bo. Ee, dini m-bala. Ti niŋ ku bala maa. Dini m-bala. Yi zaa maa bi ŋmani nim. Ee, n ŋɔ yaa. A ba ŋahi ba, nyama a ni yɛ cheeni shɛli ka yɛ ni a gindimi deeri. N yɛn yeeri, n yɛn puhi jiŋli, n yeeri li mi. A yi yɛrila puhiri jiŋli. To chaɣ n yɛl a yaa, a nya cheeni ŋ-ŋɔ maa. Ŋun nini ti neegi ka nya jimpuhira ŋuni n-yɛri li. Doo! A nya jiŋli ŋɔ fi sabidillahi ŋɔ yaa, a mi ka Dagbani je nyintaa bee ka lahi m-baya. To bɛ mi yɛli ti ni ti zaa yi ti kpi yino kam n-kpe alijanna ni bɛ yɛn tila paɣa kam o yidana ni paɣaba pihinahi bee o. To a yi tɔhi ti deei jiŋli ŋɔ fi sabidillahi ŋɔ, to nyɛ ŋun ŋuna m-paɣiya a kɔŋko n-daa ti yɛn su a yidana ka che so ku gaɣa. Ŋa bɛ noli maa lan mali si yaɣa, man bi tɛhi ni lala fi sabilillahi maa ka yi niŋ yina ti deei. Ti mini a zaa yi daa ti paagi a kɔŋko a mɔndi ni a kpɛbu, a ku kpe. Paɣaba pihinahi ŋɔ fooli ti yɛn paagi la. A lan yɛri yaɣa di saɣiya. Naawuni ŋun du ŋun ŋuna. Di ku yɛn me nyɛma Naawuni yaa Naawuni baɣa kana a tɔhiya wuhi o duu maa ni me a bi tɔhi o duu maa ni me nyini maŋmaŋ zuɣu. Nyini maŋmaŋ zuɣu. A ŋaha a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ di bi paai la dimiya ma chenji. Ai Naawuni tɔhibu di ka chenji dee a ni ku niŋ nia maa a zaŋdimi ti. Nyin dee yi tɔhi ka di nya eh ti zaa yi daa ti paai ka chiyaama boli yoli beni ka ti nyo taba alijanna. Bɛ ka laa m-bala. Naawuni ni sabi laara. Naawuni ni sabi laara. Naawuni zaŋ li m-be duu sala alizanda puuni. Ami, ami, ami. Fi sabilillahi. Lillahi wa rasulihi. Fi sabilillahi. Ka ni bi deei chɛni o di ti pa bani m-bala maa, man laɣiri ŋɔ bahila yoli. Yi di lee ti ma chɛnji gba, n naai lala ku di ti lee nyɛla ifa man maa, ma n di gbubi chɛnji ŋɔ maa n suhu naana maa. Tɔ di ŋmaniya, di shiri nyɛla dini m-bala, di pa dini m-bala, di ŋmaniya, ma man tɔhiya. Bala maa, Naawuni zuɣu ti ni ku chaŋ maa, ti ku kpe yili ŋɔ di pa kuya naɣila tɔbu. Ti ku kpe yili ŋɔ hal kubo so ku bi zaŋ binshɛɣu zaŋ ti ti. Ti bi nya binshɛɣu. Ni hal di di nyɛla ti tɔhirimi ni tiŋ ŋɔ nim mini di nyɛmbuni daa bi mali shintɔni. M ba so ŋun yɛli ti hal ti ya ni ti ni ti naa na ʒi n-yɛli ni ti tɔhi damarifa ni ka ti niriba ni ka naan yɛli ni ti tɔhi mali jiŋli ni ŋun niɣiri bi yiri. Nyama, yi nya biɛhigu ni kpalim be shɛm boo? Mi nyaya, ti ni ʒiya ŋɔ, Naawuni nam ti la bɔ zuɣu? Naawuni nam ti la o jɛma zuɣu. Ka n yɛli ni yi samban polo, domi ti ni be di ŋɔ ti ka jiŋli, jiŋ suŋ kani puhira. Ka musulinim be ya ŋɔ tiŋgbani ni, ka nir yɛn ni gili ni fi sabiila ti ŋme jiŋli, ka bɛ zaɣisi. Jiŋ maa bi yaɣila di ku pɔri niriba ku ka zuma da niriba ku ka ti kpɛra diɛm muɣimi. To di di nyɛla di tɔhima n chaŋ ti tum barina bin tɔhi di tɔhima n mali kuya bin tɔhi di tɔhima n chaŋ ti de n niŋ din ka ninvuɣ kuli yɛtɔɣa ŋɔ maa bin tɔhi. To di pa taali. Mali bi ti ya bo. To di pa taali. Ni yɛn niŋ shɛm yaa eh? Naawuni gafara mani yɛtɔɣa shɛli din bala na ŋma ti tali an yɛrili. Na n yɛli ŋuna. Ya ŋɔ mi bɛ ku tooi yɛli shɛli mani n yɛrili. Mala mala. To din mi chɛ ka n yɛri ka bɛ ku tooi yɛli maa man yi niŋ mi zali ka so nuu kani ka n yɛli yubu. La n yɛli la n yɛli. To di zuɣu jiŋli maa yaa. La n yɛli. Naawuni gafara buyopɔin ni mɛli. To Naawuni beni. Mani bɔ na yɛli shɛm. N ku yɛn zaŋ yɛn liɣiri n mɛli. N mi la mɛli yaa ni ku yɛn niŋ shɛm ka jiŋli ŋɔ mɔri daadama ni niŋ li. Naawuni gafara. Bɛn kana. A ti ku nyaŋ ma. Naawuni ni sɔŋ ti ka di niŋ. Naawuni yi ko ni di niŋ. Wai nyama taani na n-vɔrimi naa che ka a yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ka di zani tariga. N waya n di baa muni yɛlimaŋli ka man Taani na yɛla. wum o, taani na nyama miri o, taani na miri o, nyama miri o, nyama. A yi niŋ binshɛɣu ka ŋmɛri ma ka n shina maa, di bala a mali Ai la, oi la, nyama taani na, taani na, nyama n N kani. zɔrila a suhi. N zɔri ŋɔ suhi. N na lan daŋ ma N zɔri ma suhi. A daŋ ma dundɔŋ ŋɔ ni ka n shina maa, di bala a mali la yɛlimaŋli. Taani na, maa chɛ ka nyama, A yɛri ka n chani yaa maa, a ni gari ma dundɔŋ ŋɔ ni maa zuɣu ka n shina maa. Nyama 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 taani na. A bi nyɛ o ni be shɛm, o daa na bi siɣi o maŋ ŋmaabu. Yi ŋɔ paɣiba zaa bɛ dila lala dee NGO maa n-su. Ŋun kuli a dɔɣi bihi ayi bihi ata, o yɛn kalinla o naba taba. A nyɛ bɛ bɔ ka yɛn ni o yi dandi lan kana ti m bo. N kahinya. To di saɣiya. N kahinya. N kahinya. Chinchin bɛ fɔbiga. Chinchin bɛ chinchin bɛ fɔbiga. Nyama zuɣuya. Chinchin bɛ Di nyɛ luɣa na. Nyini nyini wa nyini ka nyina sigi ŋɔ. Ti nya. Ka nyini baaburu ni yi sigi ŋɔ ti nya. Bia ŋɔ ŋun dee yi. Di saɣiya. Tɔha. Ai di saɣiya. Bia ŋɔ yaa. Naawuni zuɣu m pom ma m pom ma ka pom ba m pom yi ŋɔ tiŋgbana. Di nyɛla dee nyini baaburu sigi ŋɔ ti nya. Ka di nyɛ nyini taa nina sigi ŋɔ ti nya. Bia maa yi yina ka na. Mabamuna mina bingo malimi ya shili indi malmal ti patom indi malmal ti patom izasi la yidan noli wumbu Naawuni gafara yugu dindin yi ya ŋun dee kala yili ŋɔ ka o yi di gbe ka kuna baabulu n yi bi saŋ marafa ŋɔ n tam ŋɔ n tam ŋɔ izasi la yidan noli wumbu ka di di ʒe yugu di shɛla dindin ya N ʒi shɛli izasi ŋɔ. yidan noli Ko n ʒiya ŋɔ madin ti chaɣ ti su hali ka ka biɛɣu ti ti kpati ne. ŋɔ N ʒiya ŋɔ chaɣ ti hali ka biɛɣu ti ne. Ah! Ka n ku mali bia man Dagbaŋ doo ka o ya hali n ti gbe sambani. Mabamuna mina bingo malimi ya shili indi malmal ti patom indi malmal ti patom A waari bo ka dagora ka na mali ba bia yira. Izasi la yidan noli wumbu yugi dindin ya Izasi la yidan noli wumbu dugu yugi dindin ya Izasi yidan noli madin ti su kpati kpati ŋɔ Izasi yidan noli wumbu madin ti su kpati kpati ŋɔ Nyam pakula yi wani wo ku nyola wo bi nyam nyam. Pakula yi wani wo ku nyola wo bi nyam nyam. Pakula yi wani wo ku nyola wo bi nyam. Pakula yi wani. Medere. Na. Wai. Nana. Ayam. Yan chaŋla de afa karbi yin ŋɔ ka ka. O nan ba su ma kan yen de. Che kan do sa ka ka. Yan ya ga ga fiyan kana da na. Ni lamna fu. To to na lafsina. Na lafsina. O n bɔrgu maa ki kan na ma. Man de kul yirim ma. O ka wula ka yi kpɛrila ya chɛn la. Ah, yin bɛ wula. Yi kuli bɛ yiŋɔ maa dun kuli niŋ zuŋɔ daba n bi tooi lihi gbaya. Di nyɛ n tim bia maa yo kana ti nyɛ nyaa yi bɛni ti di yi kana ka n zaŋ tuutali ŋɔ ti ŋɔ. N di yɛn yɛn yɛ yi chaŋ de afa jangbuni nyaŋa bɛ wula ka bi booni maa yi daalifa maa. To yɛ bin daa ti de jiŋli maa sɔŋsim siminti la di zaŋ mali jiŋli la yɛn de yɛn ki chɛn ti yɛlo yɛn bɔrila kpalaŋ pia o ti yɛ siminti kpalaŋ pia ki tima. Yumiya bɛ chɛmi ha yɛlo ka ŋun yɛn chaŋla afa kari yi ŋɔ n ti n kana. Yi ku ka ti tɔɣisi ŋɔ de di bɛ. To. Din ŋuna chɛmi ha yaa. Wata por por. Wata por por. Wata. Wata por. Wata. Wata. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na. Nima. Na. Bihira bo. Na. Mafa tɔnna ye ne ti kana ti de paala ne ka a tun de simiti la ne o de kuna maa n bɔ bɛ o ti ya k'a to simiti kpalan pina. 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 Ka nyo. Ni ti ya simiti kpalan pinaanu. Ka bo niŋ ki yi ya ŋɔ ni biɛla? Ti naa bɔri ni o wum la noli ni. Dama n ni yɛli ni ya ŋɔ nima, n daa pii bihi ni bɛ gili yi niŋ fi sabilillah, ka di zaŋ da simiti m-me jiŋli. Yi daa bi tɔhi, ka Naawuni ti yu ka wundana yina n-sɔŋsi ni di me jiŋli. Ka yi daa timdila suhuri simitinima. Ee, a nya ŋɔ di viɛla. Ti fabili ba gba ka o kuli di dee. Ti ni ni fabili fabili shɛli ka tom kuhi ka ti nimbihi mɔri mɔri ti shɛli ka ti kanna ŋɔ ka chɛ ti yɛn yɛli Naawuni duu bini yaa. Naawuni duu bini ka bɛ yɛn niŋ niŋ zali ti ya ŋɔ ka Naawuni zobo tom be ti ya ŋɔ bee ka laa m-bala. A nya ŋɔ. Dinzuɣu ti niŋ kuhi li mi hal ka ti nimbihi ti tibigi. A kai to ka yaɣi yi doli kana ŋɔ. Ti tɔr o kɔkɔ zali dundoli maa ni. Naawuni zuɣu yi yi ŋɔ niŋ bini ŋɔ maa niriba mi o ni niŋ shɛm ka bi niŋ lala. To di pa taali. Nyin ni miri Naawuni ŋɔ yaa a bi niŋ to. Dee o yuli maa jɛlinsi ti kpɛrila a mini naa sunsuuni. Di zaa nyɛ o puli nɔhi o ŋma nɔhi bahi a zuɣu la. Akai, a nyɛ nɔhi ŋɔ nɔhi din ŋma bahi afa ŋɔ zuɣu yaa yoli m-bala. A nyɛ mani man ni ʒiya ŋɔ ninsal yi yɛn pi ma shiriku, ŋun pi o maŋ shiriku. Domi a yi yɛn naan niŋ ma ka n gba niŋ a sahi. A niŋ a saha ka suhu yiɣisi ka n kpa a tɛlɛsikɔp, a ni baŋ ŋun nyɛ a. Tɔ amaa di pa taali ti chama ka yi pii yaa. A nya o yi siminti kpalan pinaanu, ka kpalan pinaanu ŋɔ a saha n-nyɛ li. Mi bo ni tɔɣisira jiŋli ŋɔ maa mɛbu maa. Ku fabilimi ka ti di so. Ku fabilimi ka ti. N chaŋ mi ti puhi n zo ka kuna. Man bela n doo yiŋa ka ti teegi ya ma yɛn lo bɔra m ba Yahaya. Ɛɛn, wei di tu ni a zaŋ chaŋ ti tuui. Amala, a mini je n ku je ni kaman o ti be o tabi ni ka o mini ban nyɛ yim bɔri ni o ku be o tabi ni O ku be bɛ tooni. Mala. Lala n ku viɛla. A nya ka n gba lahi bari moto. Eh, di ba, Maa mi, ama di tu ni, ma eh, di tu ni moto maa mini yuli maa di doli. Eh, zaa ni neeya Pam, hoo. pam ka viɛla yi. N zaŋ li mi ti ya bi dee, bi kpɛhi li naba. So da ka n lahi nyɛ kpakpala maa din, eh, din kuli n pɔbi pɔbi n na bi pɔbigi. Ka n zaŋ li zaŋ ti yuli maa. Ah, ni neera, ami zaa maa n wuhiri price. Tini na, tini na kaman irin Ʒɛya kaman niriba kuli yɛn chɛ ti ni yɛla nti ti tab mali. Dama i ka i yɛn niŋ Bɛ maŋmaŋ binshɛɣu. ku mi gba nyama, ti ni yi ku yina nyama, bɛ dɔnimi ka ti no ba n-gaŋ. Ti ni yi ku yina, bɛ mimi ni ti yina bee ka ti ni. Paagi ŋun ma yaa guli. Ɛɛn, di tu ni a zaŋ chaŋ ti tooi ka yina ni gula ka a kana Okay, ka ni ti chaŋ. kala yaa, kpakpala nima. Ɛɛn, Rahima, di tooi bela. Savik obi ekwe. To, a nya o, dee yɛtɔɣ shɛli din beni ka yɛn yɛli a. Ti daa na bela jiŋ tiŋ maa puhira, ka ya ŋɔ nim bi yirina jiŋli ni. Ka ti daa tɛhi ni di nyɛ jiŋbili maa bee jiŋ tiŋ maa zuɣu ka bɛ bi yirina maa. Ka n daa yɛn yi gili niŋ fi sabilillah ka di nyɛ jiŋli bɛ daa yirina. So daa bi ti. To zuŋɔ ka nyini m-be jiŋli ŋɔ. To di ni niŋ jiŋli ŋɔ maa, di tu ni yi yirina jiŋli ni. Ka bɛ bi lahi yirina. Ka leei dimbɔŋɔ din kpahi la miriya yɛtɔɣa. Dama ti ku puhila jiŋli miriya jiŋ tiŋ maa hali nti me jiŋli ŋɔ. To niŋsim shɛli ka m bɔri ni n niŋ. Ka yɛn mi miriya ti tuma m-bala din yɛn niŋ ka jiŋli ŋɔ ka di nyɛ ninsalinima. Ka ban yɛn puhiri jiŋli kpe ŋɔ maa ka bɛ galisi. To zuŋ bɔri ni n yɛli ya ka yi baŋ yaa, yi yi kuli, chɛya ka lahabali to tiŋ ŋɔ nima. Ŋun kam lahi puhi jiŋli, jiŋli ŋɔ puuni, n yɛn yo mi liɣiri. Ŋun kam lan kana nti puhi jiŋli, jiŋli ŋɔ ni, o yɛn dila liɣiri. Mani, mani yɛn yɔri ba. Mi wumya, ti niŋla ti jiŋli ŋɔ din nyɛ niriba. Pɔri ka Naawuni bimbali ya ŋɔ nim lala, ka bɛ ku ti be jiŋ tiŋ ŋɔ puhiri hali ti ŋme jiŋ paligu ka so bi kpɛri la. So so din beni m-bala. So din beni m-bala. Mabamuna mini a bia ŋɔ malimiya. Rahana, a yiri maa, a yi ka n yiri ka bi lan chɛbisi ma. Rahana, a nya ya tipu maa, a kpaŋla a maŋa n laati niŋdi baatiri maa di ku ŋmɛra dama a mi ni ŋmɛri maa di zabirila a ma taanina ni ku ŋmɛri dabaata n ŋɔ maa di kpirimi baatiri maa amaa bini ŋmaai ti laati maa a niŋ laati maa ni n konko duu ŋɔ ni yim sheegi ni maa yɛli a bi nya laa n lahi pahi yaa n ba yaaya maa n darili maa na a yi dali maa ni yuŋ maa a zaŋdimi na ti tima ka naan n chaŋ amaa a ni da ka biɛɣu ni ma di miirimi di zuɣu biɛɣu ku niŋ a ni nya ka n ku kpaŋla maŋ n ŋɔ ŋubi a nya yaa ni bini maa a yi lahi yi ŋɔ maa a kpaŋla a maŋa bee a ti ku yɛn neei maa na ka a daŋna a daa bi nya shiidi maa ni daa yɛn moli a ka a mi ni mali yaagiri o zuɣu maa a ba daa yɛn lo n-ku a di zuɣu di niŋ ka a daŋ la lɛbigi maa wum a daŋ zaŋli maa ka n tooi ŋubi ka nya gom gbi bee a bi nya la ka gba fresh bee ka lala maa dɔɣi vi kpɛ vi viɛlli ŋuna a dirila a maŋa ka nya kpalim pihimi tima ka chɛ ŋun dɔɣi o bi biɛri biɛri maa a bi nya n ma nyama n dee n tammi maa Man so yaa nyɛla n niri su ka o niŋ shopping tima ka n niŋ shɛli mali a na ka di yɛn tam di yɛla. Ami Tamale-nim yaa yɛrili pam. Ami ni bi bia a ku tooi yɛli. A bi nyɛ Ka ŋɔ ka, ka ŋɔ ka, Aishatu dee bia maa daa dammi loli Ankara polo maa ka m bo ka o ni tusa ni n ŋɔ maa ka m bɔri maa di bɔbiga Rana n kuma ma jinjam ŋɔ ŋuni man ka wo wo wo. Ma o zo tima mi check ya ni n chaŋ ti yihi laɣiri so n bɔri ni n chaŋ yomyom ka. Yomyom chaŋ yomyom chaŋ yomyom kai wai wai ye wai. Man pam n karim viɛnyɛla yi wumya boo. Mabamuna mini a bia ŋɔ malimiya shili. N di mali mali ti paai tom, n di mali mali ti paai tom. Yi zaɣisi la yi dan noli wumbu, di ku yuugi dindin ya. Yi zaɣisi la yi dan noli wumbu, di ku yuugi dindin ya. Naanzu soli nyɛ nyina. La oh! Hey, run! Hey! Tanina! Ka a lahi da kai m po Naawuni zuɣu a ni kuli gari bɛ dirila fiila a ku gari Naawuni zuɣu ka bɛ zaa ka bɛ labi ti fu. Abba Taanira abba abba lihimo ka bia viɛl chana ka bia viɛl chana abba Taanira yi dirila fiila ka bia ku viɛl chana ka a bi mi a yɛn niŋ shɛm ka pa bin puhima ŋɔ maa zuɣu ka yi lihiri o. Ka paɣa bin puŋ so ki o i ma ni paɣa yi zuɣu ki lo a Abba be baa mɔnɔ ka ti ni yi kuli la ʒiya ti la di fiila ti ni ni A ma ni ni naŋgban biɛɣu bɛ ka bini. Ka gɔɣu bihi maa mi lan niŋ. Gɔɣu bihi maa mi lan niŋ. Shɛm. N ŋɔya tiŋ kam zaaha. Shɛm. Tiŋ kam zaaha a ni yɛli n-tiri n ninni. N bi yɛli ma nyin bu bihi. A bi yɛli ma nyin bu bihi. Taani na bi ku zaŋ a mini bihi ŋɔ maa n-kahi n-laɣim taba. Bia ŋɔ kpihi bia ŋɔ kpee n-nyɛ bɛ ku zaŋ bihi ayi ŋɔ maa n ku pahi a zuɣu n ku kahim ya yi ni tooi nya bia ŋɔ mo viɛlim Ti ku nya. O yi tooi nya li Ti ku nya. Zuŋɔ a piligu, zuŋɔ ni a bahigu, a mini a bimmama ŋɔ maa, miriya. Miriya yee, miriya! Ti di miri a ni baamunu, a di maa ni niŋ ka di nyaŋ dundɔŋ ŋɔ ni pam. A ni niŋ ka di nyaŋ dundɔŋ ŋɔ ni pam. Hey! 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 Baamunu! Hey! Baamunu! Hey! Baamunu! Hey! Kamina! Kamina! Di saɣi. Ŋun ka a yɛri Di karigu. Eh, nyin nɔya na. Kalima. Eh, di saɣi o kalima. Nyɛma taa nina. Zaŋmi suɣulo n nyɛ a doo yi daa faani. A wumya? Zaŋmi suɣulo n nyɛ a doo yi daa faani. A nyɛ a diri bɔra di shɛli maa. Eh? Yin bɔŋɔ ni zuɣu ya ka meebu yili ma meema. Yin bɔŋɔ nyɛma meebu zuɣu ka Naawuni chɛ ka n Eh, a nyin lɔha na n nyɛ n nyɛ a piligu. Ba maa n nyɛ o nyɛ ba. O baŋ ni so pam. O baŋ ni so. So a zaŋla yila binshɛli ŋɔ maa n-taɣi. A di nyɛ a di nyɛ a di nyɛ. Lɔha na. A mi a yi shɛli na amaa a bi mi a chɛ shɛli. N je yɛtɔɣa ni yɛla ni je yɛtɔɣa maa n je yɛtɔɣa fo maa A bɛ ka du o tia. Eh chɛma chɛma. Bin ŋun nyɔɣu kuu ka bu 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 bu. Ni saya yɛla na n je la yaa fo maa do n nyɛ taa nina.